Tathokoza kwambiri amayi chifukwa cha nyimbo yabwino yoyimbidwa ndi mphamvu. Mulungu akudalitseni. Mpingo, tipemphere. Yehova Mulungu wathu, ndinu Yesu Mpulumutsi wa dziko lonse, tikutsegula mawu anu, tikupemphera kuti muyankhule nafe mwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Amen. Uthenga wathu mutu wake ndi wakuti mbala ya mwayi, kaya muti wakuba wa mwayi. Mbala imeneyi ndi mbala yomwe mudayiwerenga, sidatchulidwe dzina koma tinayiwerenga, ndiye tiyiwerenga. Nthawi imeneyo Yesu anapachikidwa pa mtanda. Chakumanzere kwake kunali mbala ina inapachikidwanso pa mtanda wake. Chakumanja kwa Yesu kunali mbala ina inapachikidwanso pa mtanda wake. Mbala iyi tikuti ya mwayi nchifukwa chakuti idadzavomereza kumapeto kwake mu nthawi ya imfa yake, yomwe mchingerezi mukhoza kuyitchula kuti death bed repentance. Mbala imeneyi nthawi zina imatchulidwa kuti muchingerezi good thief, ati mbala yabwino. Mbalanso imakhala yabwino kaya, koma ena amayitchula choncho. Ena amati mbala ya nzeru, ena amati mbala yoyamika. Imeneyi ni mbala imene tiyione lero. Koma nkhani imene tiyiwerenge ya mbala imeneyi ikuonetsa chipulumutso kuti ndi mphatso yaulere ya Mulungu imene imabwera osati poti tayivutikira, tagwirira ntchito ayi, mphatso yaulere. Nkhani ya mbala imeneyi ikutiphunzitsanso kuti palibe tchimo limene lili lalikulu kwambiri lakuti silingakhululukidwe pokhapokha tutadutsa malire. Koma lingaopse tchimo, ngati wamva chisoni ndikulapa, ukhululukidwa. Nkhani imeneyi ikutionetsa zimenezo. Ikutionetsanso nkhani imeneyi kuti it is never too late to make a change. Sipadzapezeka nthawi yakuti mwachedwa kuti musinthe ayi, pokhapokha lipenga likulira kapena imfa yabwera yadzidzidzi. Nkhani imeneyinso ikutionetsa kuti Yesu adafera ochimwa onse a mitundu yonse. Ndiye tiona mu nkhani imeneyi ya mbala ya mwayi, tionamo phunziro la chikhulupiriro chimene chimapulumutsa. Choyamba tiwerenge Luka 23 verse 33. Tinapempha ena kuti adzitiwerengerako mavesiwo kuti tiyendeko mofulumira, ndiye ndi chikhulupiriro kuti ali ready. Luka 23 verse 33. Luka chapter 23 verse 33. Ndipo pamene anafika kumalo dzina lache Bade, anampachika iye pa mtanda. Pomwepo ndi ochita zoyipa omwe, mmodzi kudzanja lamanja ndi wina kulamanzere. Anafika, ndikukhulupirira mwamvetsa mmene awerengeramo, akuti Yesu uja anakafika naye pamalo potchedwa Bade. Kufika naye. Pamalo potchedwa Bade. Ndi tikati Bade, Bade nchiyani kodi? Bade eh? Scar, ena amati chigaza, chifupa cha mutu ndicho chibade chimene chibade. Ndiye akati ichi nchibade bade, ndiye kuti mwini wakeyo adafa, sali moyo, sichonjonanga. Ndiye Yesu anafika naye pamalo pamenepo potchedwa Bade, pansi pa badepo zigaza za anthu akufa, mpamene anafika naye Yesu. Ndiye sikutitu ndi mistake yayo anthuwo. Ndiye iba ndikuwuzeni pang'ono kuti mmene akuti anafika naye pamalo potchedwa kuti Bade, anapatchuliranji kuti Bade? Pena palipo ndengati tikamapita Machinjiri kudzera kuLimbe ku pali pena pacha amati yani pa manda ambuzi, manda ambuzi, eh? Chifukwa chani pamatchedwa manda ambuzi? Pamaphedwa mbuzi kwambiri, mbuzi zikukhaula pamenepo, zikuona malodza. Ndiye mukamadutsa pomuona amagamuti, zimagamuti zina zopuma ayima kubaya kanyenya chwachwa, akabayabaya akwerenso chigamuto chopuma, adzipita kudya kukadyera kunyumba kwawo. Nsinkhani za kunyumba zija kuli zonona masisi koma kwambiri, koma izi zobayabaya mchirasi. Ndi adapatchula pamenepo kuti manda ambuzi chifukwa pamaphedwa mbuzi zambiri, pamafa mbuzi. Mayina amabwera pamalo pachifukwa malinga zimene zikuchitika pamalopo. Ndingapita kuneno pali pena pache amati pantanyemba, mmapadziwa pantanyemba anakonzapo pali bwino ne sipangatayenso nyemba ayi. Ndiye ndinkafunsa kuti kodi chifukwa chani padatchedwa kuti pantanyemba? Akuti kachilole chine chidatenga nyemba ndiye kachidagwa nyemba, sitingati nyemba balala bala nyemba balala nyemba mbwe. Ndiye basi kuchokana panta nyemba panta mayina amabwera. Tsono apa akuti adafika pamalo otchedwa Bade chifukwa panali zigaza, panali mabade a anthu. Ndiye kutiuza kuti chiyani? Ndi pamene pankanyongedwera anthu, makako anthu kunali kumene ma criminals amaphedwa kumeneko. Mwaona anthu amene they were sentenced to death, pamenepo ndi pamene amachitira execute, pamene amanyongera pamenepo. Ndizikuona kuti akanyonga khamango wasiya azingolapo khadzimatani. Chifukwa chani? Mabadewa analipompo. Ndiye kuti pamenepo kumene amakanyongera ma condemned, anthu amene ali condemned, anthu amene aweruzidwa kuti awo akaphedwe, ndiye malo awo adali amenewo. Yesu waweruzidwa kuti nayenso akaphedwe, ndi anapita naye pamalo abade, ndi ampachika pa mtanda afe. Tikumazere mbala inanso zifwamba zokuba moopsa zikanakhala zalero zija zoba ndi nkuti bwero ndi nkhongo, ndi anazigwira chimbalangondo aziweruza afe. Ndiye mbala ina mtanda wake uli kumanja kwa mtanda wa Yesu, mbala ina mtanda wake uli kumanzere kwa mtanda wa Yesu. Koma daimani sindikudziwa kaya maganiza bwanja ndoja, ndikuwuzani kuti anali anthu amwayi kwambiri chifukwa pakati pawo wina amene akufa ndi mpulumutsi. Imfa yakeyo ndiye chifukwa chopulumutsira anthu ochimwa ngati iwowo, ndiye ali naye limodzi. Daima ndikuwuzeni tsopano, mukamawerenga kuchokera m'Baibulo Yesaya 53 verse 12, Bible likuti yani? Yesaya 53 verse 12. Yesaya 53 verse 12. Chifukwa chake ndidzamgawira gawo ndi akulu. Ndipo adzagawana ndi amphamvu zofunkha, pakuti iye anathira moyo wace kuimfa, ndipo anawerengedwa pamodzi ndi olakwa, koma ananyamula machimo ambiri, napembedzera olakwa. Amen. Anawerengedwa pamodzi ndi olakwa. Olakwa alipo, iye sanachimwe, koma anamuwerengera limodzi ndi olakwa. Paulo anachilonena kuti he became sin in our stead. Mnjira ina, Chichewa ndiye kuti anakhala tchimo m'malo mwathu. Osati kuti tu anachimwa kapena ife timati ndi wochimwa, munthu uyu wachimwa. Koma mawu ananena Paulo sananene kuti anachimwa m'malo mwathu, koma kuti anakhala tchimo. He became sin itself. Kamukuona nsembe imene Yesu adayipereka, osati kungoti wakhala ndi uchimo, kuti uchimo uli apo iyewo wautenga, iyayi, koma Yesuyu nkukhala no chimo. Pena Paulo akuti he became a curse in our stead, anakhala temberero m'malo mwa ife kuti ife timasuke. Ndiye apa wapita pabade pamene pamanyongedwera ma criminals, chifukwa kufuna kuchotsa u criminal wa anthu pa dziko lapansi. Nembala zija inawo kunali komveka kuti Yesu amene anagawana mu ubatizo ndi anthu ochimwa afenso pakati pa ochimwa, chifukwa anadzera chimenecho. Kupachikidwa pa mtanda inali njira ya boma la Roma lozunzira, lonyongera anthu mowazunza. Kawirikawiri kunyonga kotero kozunza kwa pa mtandaku ankachitira akapolo kuti amve kuwawa kwambiri, ndi anthu owukira, kandi owukira boma, kandi otani, ma criminals, kuti amve kuwawa kwambiri. Mkulu wina dzina lake Seneca adanena kuti, wa mufumu wa Roma, adanena kuti chifukwa cha ululu ndi kupweteka kwa kanyongedweko, onyongedwawo ankakhala ndi ukali kwambiri. Ndife amayendera yakuti ine ndatha kale, si ulendo. Ndati amatani, akuti anthu amene akamakanyonga amatemberera kumwamba, hey, kunyoza kumwamba, komanso amadzatemberera dziko lapansi ndikumatemberera tsiku limene anabadwa, ndikutemberera mtundu wa anthu okhala pa dziko lapansi. Anthu maipeni mwangokalipa ali pantani, siwatha kale, andasala pati. Ndiye amakalipa, amanyoza, amachita zambiri. Amanyozanso ndi kukalipira majaji amene anamuweruza kuti akanyongedwe. Ndiwo owanyongawo. Penanso anthu sizimalephera, ena amabwera kudzaonerera ma criminal akunyongedwa, ndi akuti amatha kuwalavulira ma criminal aja, kulavulira anthu tu, koma akufa atu pa mtanda. Uli ukali umene uwu. Ndiye chifukwa amapanga phokoso ndi kukalipakalipa kwawoko, zolembera zina zikutiuza kuti ndiye akuluakulu aboma amakwiya, amatha kubwera nthawi zina ndi kudula malilime awo, te ukulongola kwambiri, ndikuti ayankhule kwanika. Nthawi zina akuti amadza amata pakamwapa kuti akusokosa akhale chete. Kunali kunyonga kozunza. Ndiye ena anamnyoza motere. Luka 23 verse 35. Luka chapter 23 verse 35. Luka chapter 23 verse 35. Ndipo anthu anayima ali kupenya. Ndibwerezanso verse. Luka chapter 23 verse 35. Ndipo anthu anamulalatira iye nanena, anapulumutsa ena, azipulumutse yekha, ngati iye ndiye Khristu mwana wa Mulungu wosankhidwa wache. Kumulalatira, anapulumutsa ena, adzipulumutsetu yekha ngati ali mwana wa Mulungu. Kumamulalatira, kuonjezera ululu umene amawumva ali pa mtanda. Yesu Khristu, nsembe yayikulu imene amayipereka, anamulalatira. Anthu atamulalatira choncho, nazonso mbala zija zikufa, nazonso zinamulalatira. Mateyu 27 verse 44. Mateyu chapter 27 verse lake la 44. Matthew chapter 27 verse 44. Matthew chapter 27 verse 44. Ndiponso achifwambawo opachikidwa pamodzi ndi iye anamulalatira iye mawu amodzimodzi. Achifwamba, anthu akuti anapulumutsa ena, adzipulumutse yekha ngati ali mwana wa Mulungu. Kumulalatira. Ndiye akuti achifwamba aja, mbava zoba mwa uchifwamba zoopsa zija zapachikidwa, wina kumanzere wina kumanja, nazonso onse aja poyamba onsewo awiriwa anamulalatiranso Yesu ndi kunena mawu amodzimodzi. Iwe ngati uli mwana wa Mulungu, dzipulumutse, utipulumutsenso ife. Monyoza onse, wakumanzere ndi wakumanja, onse anamulalatira. Atamulalatira onsewo, anthu ndi mbava zija, Yesu kuyankha kwake anati chani? Tikubwerera mbuyo malume, Luka 23 verse 34. Luka chapter 23 verse 34. Ndipo Yesu ananena, Atate, muwakhululukire iwo, pakuti sadziwa chimene achita. Ndipo anagawana zovala zache poyesa maere. Tamverani kumulalatira konse kumene Yesu analalatiridwa. Poyankha Yesu akuti, Atate, mwakhululukire anthu awa, chifukwa sakudziwa zimene akuchita. Anthu akamapachikidwa amakhala violent, amalalata monga Seneca ananenera, amanyoza, amatukwana, amatemberera. Mmene ena onsewa amatero, Yesu anali du pamtanda. Mmene anthu onse akumulalatira, anali phee. Kenako poona mmene Yesu akuchitira pamtanda, poona mmene Yesu anafatsira pamtanda, mbala inayi yakumanja inamba kukhala cheteno, yamba kudabwa, uyuyu ngakhale ndamulalatira, muone kuti uyuyu si munthu wamba uyu. Wamba kudabwa, china chake chamba kuchitika mmoyo wake, kusintha kwayamba kubwera, kumvetsetsa kwayamba kubwera, kuzindikira kwayamba kubwera. Pamene nzake uja kumanzere akupitirizabe kulalata, Uja nzake uja wakhala kaipe kwamba kusindikira. Kenako munthu amene uja mbala ina ija inakhala convinced, inamvetsetsa kuti uyu sanalakwe, uyu sanachimwe ndithu, komanso khalidwe limene akuonetsa apa losiyana ndi la ife, uyu ndi wina wake. Inetu ndikukhulupirira kuti kusinthaku sikuti kunayambira pompa, koma adayamba wamvapo Yesu akulalikira, adayamba wamvapo Yesu akutumikira, sanakhulupirire nthawi imeneyo. Koma apa podzaona demonstration imene Yesu amaonetsa pa mtanda, munthu uja anayamba kukhala convinced. Baulaliki amene mukalalikirewa, anthu ena sakatembenuka pamenepo, koma mukakhala mutadzala mbewu, tsiku lina adzaona china chake chikuchitika, adzati ndamvapo pena pacha wina wacho akulalikira adanena za izi, ino iyi odi ndingolapa, azikatembenukira kwina. Ndiye atakhala convinced munthu uja, mbala ya kumanja inatembenukira kumuyang'ana nzake, mbala ili kumanzere ija. Ndiye mbala ya kumanja inayamba kudzudzula mbala ya kumanzere. Anati chiyani? Luka 23 verse 40 mpaka na 41. Luka 23 verse 40 mpaka 41. Koma winayo anayankha nadzudzula iye nati, kodi suopa Mulungu poona uli nkulangika komweku? Verse 41. Ndipo ifetu kuyenera, pakuti tili kulandira zoyenera zimene tinazichita. Koma munthu uyu sanachita kanthu kolakwa. Amen. Wayasinthikatu mbala ndi kudzudzula nzake. Mbala ija ikuti, kodi iwe suopa Mulungu? Sukuopa Mulungu poona ukulangika chotere? Sukuopa? Wamba udzudzula, koma poyamba onse ananyozera limodzi malingana Mateyu, koma waona wayamba kusintha, ndiye kudzudzula nzake, ali iwe suopa Mulungu poona ukulangika chotere? Ndiye wandikondweretsa fa yekha akunena kuti ifetu nzotiyenera kulangidwa chonchi, tikuyeneka kufadi. Iwe ukuziwanso, tikuyerekezana tinachimwadi, chilango ichi nchotiyenera. Sanadzichite defend kuti angotilakwira, inde angotilakwira, suti tinalakwa, angotilakwira, komabe aa tilipo ambiri timakonda kuzembazemba utalakwa. Iyeyu akuita kuvomera kuti ife kutiyeneradi kulangidwa chotere, kunyongedwa, chifukwa tinalakwadi. Chuna ndimaona pa YouTube pali pena paja maonetsa maprison aku America, ndiye wina wacha makaendera maprison basi kumayankhula ndantolankhani choncho eya. Ndiye anapita ku prison ina ku Texas kumene kunali macondemned odikira kudzanyongedwa. Ndiye amaonetsa dikira kunyongedwa, wina ali aya kumamfunsa ali chindiweruzireni kuti ninyongedwe, papita zaka 20 ndili momuno, ndiye sananinyongebe, ndiye ati ndiye kumva bwanji? Ali this is torture, akanango ndinyonga ndiwale kumayankhula zimene. Komano ana adzapeza wina, ndiye umamfunsa udatani, chifukwa wangokwana zaka 30 koma atakhala zaka 15, ndiye kuti adachimwe ali wang'ono. Ndati iweyo ukuone kuti unali wang'ono nthawi machimwe, ale ndaphadi munthu, ndinkapita ndi chigulu chinzanga, ndiye ndinkangotengeka ndi anzanga. Ndiye anamfunsa, ndiye ukuona bwanji kuti chiweruzo chinali cholungama? Wene akuti aya anaweruza molungama. Chizungu chake anati I deserve to be executed, kuvomera kuti iya zimene nachitazo anandiweruza molungama, ndikuyenera ndikunyongedwa. Ndi angati angafika kuvomera chani? Simakanakhala kani tikanakhala ife iya anthu ankhanza pa. Osatembenuka, osaona tchimo lako. Uyu anati, "I deserve to be executed, ndikuyenera kunyongedwa." Chimodzimodzi ndi mbala ija ikuti ife kutiyenera kuti tinyongedwe chifukwa tidalakwa, koma munthu uyu, kunena Yesu, sanachite chilichonse choyipa, sakuyenera kunyongedwa. Iwe ndi ine zikutiyenera kuti tinyongedwe, koma not this one. Uyu Yesu sakuyeneka kunyongedwa. Nchifukwa chake akuti anawerengedwa pamodzi ndi oyipa. Anangochita kuwerengedwa pamodzi ndi oyipa. Iye sanachimwe ayi. Mbala iyi yamwayi inali itachita zonse zothekera, wadzudzula mnzake, waona kuti kuwala kukuoneka pa mtanda wa Yesu, waona kuti pali chiyembekezo pa mtanda wa Yesu. Ngakhale anali pa malo otchedwa bade, malo onyongerapo anthu, akayang'ana ukudzima bade, atere ukuba bade, anthu ena ananyongedwapo mbuyomu, iyenso akudziwa kuti bade yanga ikhalanso pompa, koma adaona kuti pa mtanda wa pakati apa pali Yesu, pali chiyembekezo. Ndi anatembenuka. Atatha kudzudzula mnzake uja, anatembenukira kwa Yesu. Tsopano Luka 23 verse 42 mpaka na verse 43. Luka 23 verse 42 mpaka 43. Eh. Ndipo ananena, "Yesu, ndikumbukireni mmene mulowa mu ufumu wanu." Amen. 43 Ndipo iye ananena naye, "Indetu ndinena ndi iwe, lero lino udzakhala ndi ine mparadaiso." Amen. Ah, Mpulumutsi wodzidzisa! Ichi nchimbala choopsa, chavomera kuti ife tiyenekati unyongedwa, ndife anthu oyipa. Ndiye watembenukira kwa Yesu, "Yesu, mundikumbukire pamene mulowa ufumu wanu." As simple as that. Suchita kuti ulape, sizikuchita ufunika kuthira mtedza, timauta ake, nsinjiro, flowery words. "Ambuye, ndinu wachifundo." Ndi wachifundo kale, usachite kumuuza. "Inu munali munakhulukira Abrahamu, munatere." Nena za iwe. Uyu sanavutike kumkumbutsa Yesu kuti inu ndinu odere, inu ndi wachifundo, munamkhulukira mayi wina wache, munatere. Iyayi, anangofika pa point ya cholakalaka chake, "Mundikumbukire pamene mukulowa ufumu wanu." Ah, Ellen White adanena kuti Mulungu tikamapemphera, mapemphero athu amatha kuyankha patatu: ee, ayi kapena dikira. Kwa pali pemphero limodzi limene munthu akapemphera, answer yake ndi ee. Palibe ayi, palibe dikira, koma ee. Pemphero lake ndilakuti, "Yesu, mundikhululukire ine munthu wochimwa." Lokhalo, samati dikira, samatinso ayi, sakana. Ndiwerenga vesi lake loti sakanalo, mukhale phe, mulimva. Mpulumutsi wotsitsitsa, mundikumbukire pamene mukulowa ufumu wanu. Yesu akuti, "Indetu ndinena ndiwe." Ine ndiphatikize kawiri mawu amene amandikondwesa kwambiri: "Yesu, mundikumbukire pamene mulowa ufumu wanu. Indetu, indetu ndinena ndiwe, lero lino udzakhala ndi ine mparadaiso." Ah, what a savior! In a split of a second. Ndachiswa nthamulo mchomwecho, eh? Mukamphindi kochepa Yesu watembenuza tsoka kukhala dalitso, watembenuza imfa kukhala moyo mwa munthuyu, wachotsa chikayiko nkubweretsa chiyembekezo. Kasekondi nkhani yake mundikumbukire pamene mulowa ufumu wanu. Chimbala cha makani chija china chosatembenuka chikumva pompo kuti chake akulonjezedwa kuti udzakhala ndi ine mparadaiso. Icho chikupitiriza nzake uja wakhala chete ali bola ine andilonjeza du uja wapitiriza tikudiwe sikokonga chikupitiriza indetu indetu tirera ndiwe. Ndiye ndikuwuzeni Yesu amati akamba kuyankha kapena akamba kuyankhula ndiye kuyamba kwake nkuyamba ndi mawu akuti indetu indetu, ndiye kuti watsimikiza ndi mbambade mtheradi ching'aning'ani twe mduke mduke sizilephereka ndi kuti watsimikiza. Mukumbukira ndi ucheni Nikodemu, indetu indetu ndinena ndiwe ngati munthu sabadwa m'madzi ndi mzimu sakhoza kulowa ufumu wa Mulungu. Mmene anakuti kuti indetu indetu ndinena ndiwe, pamene paja ndikuti anatsimikiza ndikuuziratu kuti shuwa ndithu ngati munthu sabatizidwa sakalowa. Ndithu watsimikizane papa, palibenso zokambirana, palibe kunenerera pamenepo. Akangoyamba ndikuti indetu indetu ndikuti watsimikiza. There is no reverse, palibenso kusintha, ndi shuwa nganganga zikhala choncho. Ndiye apapa anapatsidwa chitsimikizo ndi chiyembekezo chomwe sichidzasintha. Kuiuza mbala, kuchiuza chifwamba chimene chapha anthu, chabera anthu, koma chazindikira death bed repentance. Ambuye mutikumbukire pamene mukulowa ufumu wanu. Indetu indetu ndinena ndiwe lero lino udzakhala ndi ine mparadaiso. Nkhani yatha. It is very simple to be saved and very difficult to be lost. Ndikuwuzani, Mulungu anachita simplify chipulumutso chifukwa sakufuna kuti wina amtayikire. Ngati wina akapezeka ku gahena ndifukwa chakuti iyeyo wasankha, anatsimikiza makani too much, ukapita chifukwa cha makani ku gahena. Nonse kuchitawira kuno mukudziwa pali msonkhano pano, ena simunabwere, mukundimvatu, mwasankha kuti musabwere, koma msonkhano uwu udzakhala umboni tsiku lomaliza. Chifukwa Yesu pa nkhani ya chipulumutso ali serious, kungoyitana pa dzina lake. Nkomwe Paulo adachitonena kuti amene yense adzayitana pa dzina lake adzapulumutsidwa. Sanatero Mulungu sakutimana malo kumwamba, afuna tonse tikalowe. Mbala ya mwayi itazindikira mu nthawi ya imfa yake, Yesu mundikumbukire pamene mukulowa ufumu wanu, anachilandira chiyembekezo ndi chipulumutso pompaja. Nzathu zidanchoka, adamuwuza kuti udzakhala ndi ine mparadaiso. Tsiku lodzalira lipenga si inetu ndikunena, koma Yesu akudzauka. Mbala imene sanayilonjeze, sangalonjeze nkunama. Yesu saligula anthu onama. Chidzatuluka chimbala papa, Yuda achalidiso tonga akuona mbala ichakupita kwalowa mufumu wakumwamba. Ndifake Yesu adachenjeza anati tisamale, chifukwa patsogolo adzakhala pambuyo, apambuyo adzakhala patsogolo. Si choncho? Mbala yapamtanda inapeza chipulumutso. Tamvani mawu a Yesu, Yohane 6 verse 37, pemphero loti Yesu sangalitaye kunja yayi. Yohane chapter 6 verse 37. Chinthu chonse chimene anandipatsa ine Atate chidzadza kwa ine. Chilichonse anandipatsa ine Atate chidzadza kwa ine, chibwera kwa ine. Ndipo wakudza kwa ine sindidzamtaya iye kunja. Amen. Ndipo wakudza kwa ine Sindidzamtaya iye kunja. Amen. Na amene abwere kwa ine. Umabwera bwanji? Umabwera polapa machimo. Ambuye mundikhululukire zochimwa zanga. Amene akubwera kwa Yesu molapa ndi mosweka mtima, Yesu akulonjeza kuti sindidzamtaya kunja munthu amene yoyo, sindinkanira, ndimulandira. Umboni wake ndi mbala ya pamtanda yabwera kwa Yesu. Yesu samataya kunja amene wabwera kwa iye. Ndiye kuti mpira uli m'manja mwathu, kusankha ndi kwathu. Ndifake Yoswa anati mudzisankhire amene mudzamtumikira. Fa anthu pa dziko lapansi akuyeneka kusankha, afuna kumvera Mulungu kapena ayi. Ndiye ndati ndikuwuzeni mpingo wa Mulungu kuti tafika mu nthawi yakuteneka kulalikira mosweka mtima, kuwadandaulira anthu, fa nthawi yatha. Mkulu wina dzina lake J. Gilchrist Lanson ananena mawu awa, ndi awerenga mchingerezi. Adati, "All that I think, all that I hope, all that I write, all that I live for is based upon the divinity of Jesus Christ, the central joy of my poor wayward life." Chizungu, chilichonse chimene maganiza ine, chilichonse chimene ndikuchiyembekeza ine, chilichonse chimene ndikulemba ine, chilichonse chimene ndikuchikhalira moyo, zonse zikudalira pa umulungu wa Yesu Khristu, amene ali chirikati cha chimwemwe changa pa moyo wanga wokhotakhota. Gilchrist kuti amene ndikudalira ine ndi Yesu. Moyo wanga ndi wokhotakhota, koma kukhala kwanga moyo ndi Yesu. Paulonso adanena mawu amenewa, adati, "For me to live is Christ." Khala moyo wanga ndikhalira Yesu, chifukwa Yesu ndiye chiyembekezo. Abayi ndi abambo, chimene ndikutanthauza apa nchakuti dziko silikusowa china chilichonse, koma likusowa Yesu. Ife tikalipatse Yesu, ife tikapereke dzina la Yesu kwa anthu. Ameneyo ndiye chiyembekezo cha mioyo yonse. Indetu, indetu ndinena ndiwe, lero lino udzakhala ndine mparadaiso. Pochita comment mawu amenewa, Ellen White analemba chotere, manuscript number 105 yolembedwa mu 1897, paragraph 3, adalemba motere: These words were words of power, words by which Christ's divinity is demonstrated through the veil of suffering humanity, breaking forth as the beams of the Sun of Righteousness to that poor, sinful, repentant soul. The dark cloud that veiled his divinity was rent away, and mercy, love, and pardon, his power to save unto the uttermost all that come unto him, was made manifest." Pamawu amene aja, Ellen White akuti mawu awa akutitu, "Indetu, indetu ndinena ndiwe, lero lino udzakhala ndine mparadaiso," ndi akuti mawu amenewa anali mawu amphamvu, mawu amene adaonetsera umulungu wa Yesu, mawu amene anachotsa chophimba cha umunthu kuti asaonekenso ngati munthu chabe, aoneke kuti ndi Mulungu, kuonetsera mphamvu yonse ya umulungu. Ehe, palibe mneneri, palibe mbusa, palibe bishop, palibe shehe, palibe wina aliyense amene angamulonjeze munthu kuti, "Indetu, indetu ndinena ndiwe, lero lino udzakhala ndine mparadaiso." Kulibe, ndi Mulungu yekha amene angalonjeze zimenezo. Ndiye chifukwa Ellen White akuti mawu amenewa adaonetsa umulungu wa Yesu, chifukwa mphamvu yokhululukira munthu ndi kumulonjeza munthu moyo wosatha kuti udzakhala ndine mparadaiso, mphamvu imene ndi ya Mulungu yekha. Ndiye Yesu adayinena fa iyeyo adaonetsera wenepo umulungu wake. Amen. Sitikupembedza mneneri chabe, oh. Tikupembedza Mulungu mwa Khristu Yesu amene dziko lapansi silikumudziwa. Ellen White yemweyo, manuscript nambala yomweyo 105 1897 yomweyo, koma tsopano paragraph 4, ija inali paragraph 3, adalemba kuti mawu omwe achatu akuti, "This was a rebuke to his crucifiers and the apparently heedless mob who were taking up the words of mockery of the priests and the rulers, while in the power of deceived religious zealots who were closing the door of hope of paradise to themselves. He, the sin pardoner, opens the door for the entrance of the thief when he shall arise from the dead with those who believe on him, who in the resurrection, who is the resurrection and the life." Mayi uyo analemba uyo, tamverani, akuti mawu omwewa chinali chidzudzulo kwa anthu amene ankampachika koma mkhulukira uyu kuti indetu, indetu, ndine ndiwe lero lino udzakhala ndine mparadaiso. Akuti mawu amene aja analinso chidzudzulo kwa anthu amene amampachika iyeyo kuti amve kuti iye amene ali kuuka ndi moyo wamulonjeza uyu mdzukiro tsiku lomaliza. Amen. Mbala ya mwayi. Inu ndine ndifuna ndikutsimikizireni ichi kuti ine ndikhoza kutolapo maphunziro mwina 6 mwachidule. Nkhani ndi yakuti ifeyo pa dziko lapansi, monga mbala ija, tonsefe tikuyenereka kufa. We all deserve eternal death, imfa yake yamuyaya ija, chifukwa Baibulo limatiuza kuti palibe olungama pa dziko lapansi, Aroma 3 verse 10 mpaka 11, palibe olungama. Number 2, zikutionetsera kuti we can do nothing to save ourselves. Palibe imene tingachite kuti tizipulumutse tokha ku machimo athu, tiyeneka kudalira Yesu. Mbala ija inafuwulira kwa Yesu. Number 3, Yesu adafera aliyense wochimwa, aliyense mopanda tsankho, Muyuda ndi Muhelene, wolemera ndi wosauka, mfulu ndi kapolo. Number 4, tikuonanso kuti Yesu Khristu yekha ndi amene akhoza kupulumutsa. Tikuonanso kuti kungokhala neutral, kungokhala osachitapo kanthu, sizingathandize. It's not an option. Uchitepo kanthu, pange chisankho, umpemphe Yesu, ulape. Tikuonanso number 6 kuti Yesu amalandira munthu wolapa modzichepetsa. Ameneyo ndi amene inu ndine tikuchita naye. Yesu monga mpulumutsi wa dziko lonse ndi amene dziko likumusowa. Ameneyo ndi amene munyamule dzina lake mukalalikire. Seventh Day Adventist ndi mpingo umene uli evangelical, wakhazikika pakulalikira uthenga wabwino wachoonadi mwachilungamo, kuchenjeza ndi kukonzetsera dziko lapansi kubwera kwa Yesu Khristu. Lero dziko likuthimbirira ndi uchimo. Uchimo ukuchulukirachulukira pa dziko lapansi, mmene anthu akulimbikitsa ukwati wa amuna okhaokha, ukwati wa akazi okhaokha, ukwati wa munthu ndi zinyama. Ndiyo nthawi yoliza lipenga la uthenga wabwino. Nthawi ikuyandikira imene kulalikira kudzakhala kovuta. Inu ndine tili ndi kanthawi kochepaka kuti tilalikire. Wina asatichedwetse ndi nthano zachabe zoti tizingokamba zinthu zopanda chipulumutso. Ndalandira foni ine tsiku lina kuchokera kwa mtolankhani wa ku MBC: "Abusa, munganenepo kuti chani?" Amfuza mchizungu ndi mchichewa. Kulena ake auti ku Nkhata Bay uko apita ku Chile, country living, ndi akukaniza anthu kulandira katemera, akukaniza anthu kupita ku sukulu, akukaniza anthu kupita kuchipatala kukalandira mankhwala, samapita kuchipatala. Kuwafunsa ati ndife Seventh Day Adventist, mukuti bwanji? Ndiye ndikuti amenewo si a Seventh Day Adventist enieni, amenewo ndi a Seventh Day Adventist dzina, akupita ku extreme. Mpingo wa Seventh Day uli ndi zipatalatu, mpingo wa Seventh Day uli ndi masukulu, university mkati, ndi mpingo wa Seventh Day umene. Izi akunenazi ndi zija tsopano za Ufarisi, zakuti ufuna ulungame ndi ntchito uno, usati ndi Yesu. Ntchito kunyendera, ndifuna kuti ndisachimwe, ndikuti ndisachimwe ndikakhale kutchire kutayi ndi anthu. Wayiwala kuti palibe malo amene palibe tchimo pa dziko lapansi. Kulikonse kutchire konko machimo ali konko. Yesu sadati tichoke pa dziko lapansi kuti tilungame. Ananena kuti ali mdziko lapansi koma si a dziko lapansi, muwasunge kuletsa woyipayo. Muonanepo nkhani yakuti pamene ulipo usachimwe. Tikudziwa kwa owerenga nonse mukudziwa nthawi yake ikubwera yodzapita ku country, kuchire. Tikudzapita for cha one reason yatonse eno imene, chifukwa chizunzo zakhala chitayamba. Lero Ellen White adafotokoza bwino. Sindikuti anthu amawerenga bwanji. By the way, mwina nsakhazikenso kumeneko, kodi mukudziwa kuti Ellen White analembanso kwambiri za city living, kuti anthu akhale mtown? Analembanso. Ellen White anali balance, anthu angowerenga mbali imodzi. Ndiye vuto lakuti context imene analembera anthu sakuyitsata, ndiye angokhala mafanatic, ndiye akufuna kupangitsa mpingo wa Seventh Day Adventist uzioneka ngati ndi mpingo osaganiza, anthu obalalika, sakudziwa chimene akuchita. No, Seventh Day Adventist is a church of mature people, anthu amene akudziwa chimene akuchita, anthu amene akudziwa chimene akuphunzitsa, kudziwa kumene tikuchokera, tikudziwanso kumene tikupita. Kuti anthu apulumuke, nkhani sikuti akakhale kutchire, nkhani yakuti akhale ndi Yesu mkati mwawo. Akakhala mu city adzakhala ali ndi Yesu, akakhala ku country akhalenso ali ndi Yesu basi. Christ in you, the hope of glory. Mundimvetsetsa zimene adanena Paulo? Tsono mukudziwa chimene akufuna Satana apa? Akufuna ti focus ichoke pa Yesu, tisamakambekambe za Yesu, tizikambakamba za ma issues, tizikamba za satani. Mukangoona obelisk, chimene chani cha satanic, mukatsangoona kutero satanic, zizi ndiko ma symbols, muzingophunzira ma symbols. Ichi cha satanic, chikatere cha satanic, ndiye iwonecho ntchito chake si chake. Kodi mukumbukira kuti nthawi yake Mulungu mchipululu ana anthu atalumidwa ndi njoka, njoka zinalumalo, Mulungu anamuza Mose, "Panga njoka ya mkuwa." Mwazikumbukira zwenji? Patapita nthawi eti aja anachitenga chinjoka cha mkuwa chija ndikuchika mkachisi. Kamudawerenga zimenezo? Mkachisi, ndi anamba umachipembedza. Chinjoka anapanga Mose. Ah, Hezekiya chani chimene anachichonso thyola imeji ichi pembedzani ndani Mulungu. Chimene amafuna Satana ndikungotichita divert, kwachita divert anthu, maso achoke pa Yesu paja, tiyang'ane chi object china chake. Mundimvere, ndi zimene Satana amafuna, kuti tidzilimbana ndi ma issues opanda ntchito. Ndenda ndikuwuzeni, maso anu pa Yesu. Mukangoyika maso pa Yesu, game over. Koma ukataya maso pa Yesu, zilipo zambiri zoti muziyang'ane. Zone kenaka imva ichi chi Star of David, kenaka zakuti, hey, ichi mukachiona choncho chinamba chaka chakuti mati history pirikiti zonse ziya zikuzidziwa. Tikudziwa kuti mu satanic muli ma department 4, ma brandits and more. Tikudziwa zimenezozo, koma ine ndiziphunzitse pano zechani? Ziyapindule chani anthu? Koma ndikambe za Yesu, tikweze dzina la Yesu. Nkhani ndimene ine sinadzozedwa kuti ndilalikire za Satana, ndinadzozedwa kulalikira dzina la Yesu. Ndiye ine ndikamalalikira Yesu ndimamva kukoma, ife ndikudziwa zimene Yesu anandichitira mmoyo wanga. Sungalalikire tema. Ndikuze nthawi imene ankangenda Stefano adati chani? "Taonani, ndikuona kumwamba kwatseguka." Ndikuona ndani? Yesu. Anati, "Ndikuona miyala imene mukundigendayo." Amaona Yesu. Look at Jesus Christ, amene ndiye chipulumutso chathu. Anthu afuna kutisokoneza, musalole. Vuto lake ambiri angukunde tiazimva timene, hey, kama uyu ndi akwe tiuza zeni zeni zeni, ndiye ziti za satanic zo. Ine ndikakhale ngakamba satanic, ine ndine ntchito chani? Ndinathana naye tu Satana. Iye azipanga zake, akamapanga zake za satanic ndi za iyeyo, yezipanga mesa kukambanga sera yake game. Ine ndiye ndiyanga assault against the devil, tilalikire ndi mukangunkweza Yesu. Ah, basi, nkhani yonse yatha. Tamverani tsopano, ndatsala ndi mavesi awiri nditseke, ndiye ndibwere ndilo yambaye. Tamverani, Yohane 12 verse 31 ndi verse 32. Yohane chapter 12 verse 31 ndi 32. Ndi 32. Eh. Tsopano pali kuweruza kwa dziko ili lapansi. Tsopano pali kuweruza kwa dziko ili lapansi. Mkulu wa dziko ili lapansi adzatayidwa kunja tsopano. Ndipo ine mmene ndikakwezedwa ku dziko, ndidzakoka anthu onse kwa ine ndekha. Amen. Mwamva akuti tsopano dzafika kuweruza kwa dziko ili lapansi. Mmenemo Yesu anadziwa kuti nthawi yakuti aphedwe, apachikidwe yayandikira, ndi anapereka declaration, kulengeza, tsopano kwafika kuweruza kwa dziko ili lapansi, tsopano mkulu wa dziko ili lapansi adzatayidwa kunja. Satana is going to be displaced, atayidwa kunja. Ndipo ine ndikakwezedwa ndidzakoka anthu onse kwa ine ndekha. When I'm lifted up, kukwezedwa kakuti ndikapachikidwa pa mtanda, pa mtanda pabwera magnetic power, ndikoka anthu onse abwera kwa ine. Amayi ndi abambo, magnet munaona zimene amachita? Mukayika lezala pansi, kubwera ndi magnet, kungoyandikiza kalezalako ndi kamene kamanyamuka, kaphatika ku magnet pa sichochotaka. Ndiye Yesu akuti pa mtanda patuluka magnetic force, ndiye magnet aja pa mtanda akuti ndikoka anthu onse abwera kwa ine. Koma magnet aja kuti afike umayandikiza kulezara. Kuti magnet apamtanda akoke anthu, tengani Yesu mupite naye kwa anthu, kamulalikireni, mukweze dzina lake, anthu onse abwera. Dzulo ndiulule, palibe kanthu, palibe kanthu ya kuulula, sikuulula. Tamverani, aizina mukationa tavala azibusa wachena, wachena, pompaja. Pompaja ndingokutumula. Tikangopitisa kulondera inu magezo titakatenga kuchako. Christian ayi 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 taulula akuti ndiye mwati ululadi timatenga pompaja msadandaule. Ndiye pali kanyamata kena mblanta mumu ndimakonda ukagula mashati kamagulisa mashati abwino bwino omwe ajatu mashati ndikatikita siriche dzulo kana ndiona ndikuyenda kanathamangira kudesi kana ndipeze fanali pagamoto ndimayenda kwa pagamoto ndikana ndiona pa window ndikaimba foni kana foni yangu nina yabwino kwambiri ndati bwera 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 pakuti kamwana kana bwera undionesa naikonda naitenga ndaitenga imene chaya kuitenga ndikamwana kacha kathokoza ndikamwana kacha kanyamata chonje about sindakafuse zaka zake ningoyerekeza cha ma 18 yes ndikokha tsopano kakuti koma abusa ndati akuti nthawi yonse mwakha mmandigula mashati ndekha ndimakuyang'anizisa mmene mmachitira ndiye ndaona kuti inu ndinu mbusa. Iwe somadzo ndine mbusa ali ayi ndimadzo ndinu abusa koma ndaona kuti ndinu ndi abusa utanthauza chani ali ayi ndayang'ana ndimafufuza za mpingo wanu amati mpingo wanu wa seventh day Yesu wa seventh day ndiye ndamvesera ndimamvesera maulalikiro ndimamvesera ndiye ndaona kuti ndi mpingo wolalikira choonadi anthu mumalalikira zoona ndipene mukumakhalamo mukuoneka kuti mulalikira zoona komanso zimene mpingo wa seventh day ukulalikira ndapeza kuti zikupherezera zikuoneka kuti zikuchitikadi kuti kwine ndikufuna ndilowe seventh day kodi ndingatani ine mwana wanga ndizophweka umakhala kuti by the way akuti amakhala kumichiro kuchiromboni ndiye akuti zikomo abusa ndikupatsani foni yake ndiye ndikuti mwana wanga ili konkuja 70 umaidziwa ayi ndimaidziwa mene udzangopita kulowa kwake sikuvuta ukangopita basi ukapite mamawa nthawi yabwino mwina ma 9 koloko ukapeza anthu ali challenge ndiye ukakalowa ukakhale mvetsera akamakatuluka amapita makalasi ukangofunsa kuti akula mpingo ndi ati akakulozera kuti ndi awo ndio akauza ndofuna kulowa seventh day akakuza chochita kapena ukafunsa abusa alo basi ndiye ukakalowa ukayamba undiuze ndzopatse Bible alazi kwambiri ena adandiuza pakamwa wina ndi mbusa wa mpingo wina wache adandimbira ife timalalikira kumano inu a seventh day tikuona kuti muchita choonadi cheni cheni wowe panopa oya izo zokhasanene koma ndikuuze nena kuti dziko layamba kudziwa kuti Seventh Day Adventist ndi mpingo wona chatsala ndi chakuti ife tilalikire utenga koma tikhale anthu okondana ndi ogwirizana wina ndi mnzake chimene Satana ufuna choti tigawanike tizingophunzitsa zinthu zopanda ntchito dziko likuyembekeza utenga wa choonadi umene Mulungu atisungiza. Mukudziwa kuti anthu ampingo ino kuphatikizapo asilamu ambiri akulowa seventh day kunja uku ndiye akumaphatikiza Friday kupita ku mzikiti chifukwa akangoti kunjako akangodziwika tikupitanso pano kwa annual council ku Washington nakumana ndi mbusa wina wa ku Indonesia ndi dziko lodzaza ndi chisilamu ili nimamfusa mbale kumene mumakumana alisungayerekeza kuti mukumane kuti mupemphera akunyongani palibenso nkhani ina mukanyongedwa ndili kuti mmatani ino inu sabusa ali mpingo wa ifetu kumene seventh day timangopemphera pa intaneti sabata sukulu pa intaneti bachonja kukumana mwamwayi ngati ukayenda ukacheza koma sakumana zoti asonkhana apa metateremu. Ndiye akuti panopo mpingo tafikatu 100 chakuti tsopano. 100 chakuti ali kuti kundiambira mmene anthu akutembenuka. Ndiye ndikuti tikumayenda bwanji? Ndiye mumabatiza ali tikumabatiza koma mwa masitayilo. Ndiye ndikuti mmati analima, ndikupatseni chitsanzo. Akuti pa intaneti paja akupanga ma Bible study awo pa intaneti. Iye bachita anthu. Ndiye kanyamata kena ka university, wa ku university, 20 chakuti years, amaphunzira nawo, maphunzira pa intaneti mpaka anadzipereka, chifukwa abusawo pa intaneti pompo machita appeal. Basi ya ine kanyamataka kanadzipereka kuti kakufuna ubatizidwa. Ndiye ubatizo wake mmene akabatizira, akuti anapangana kupita ku hotel ngati Mount Soche, kuma hotel kumeneko anapita. Basi kuyamba agula zakudya, basi madya madya, kenaka alitiye popanda oonerera awiriwiri, abusa ndiye sakudziwikanso ndi boma kuti ndi abusa. Ndikupita kumene kuja ku swimming pool ya ku hotel, damu lija, kukalowa onse, kuvala zosambirira onse. Basi makhanga takusewera m'madzi muno, kudumbira madzi muno, masambira ka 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 chumwi ka, ka. Onse aja mangoti awa akusambira. Basi wina no akusambira choka ku wina, kusambira choka kuno, ka ka ka, ngukumana pakati kudzenu chi. Basi pompacho, m'bale wanga, ndichachate chifanya chikhulupiriro chako, mulandira Yesu khala mpulumutsi wako, ndikubatiza iwe dzina zimwene, amen. Ndiye kumira kwake tsono onse, osati mmodzi, umira kungonyamula m'madzi, amira kakumasambira, wina ukatulukira, wina yatulu, wabatizidwa amenechi. Ndikuwuzani, zikuchitika kunjaku, koma anthu ambiri, kodi munamva kuti ena akuchita kulotetsedwa, kumaita kulota ndithu kalowe Seventh Day, wafika Yesu pomalalikira yekha usatiyeyo? Pali Asilamu angapo ku Middle East amene achita kulotetsedwa nkukalo. Ipa ndikuwuzeni choti mukhoza kuchita follow up mwachangu. Mumadziwa kodi kuti zonse kulowa Seventh Day paja munali kwe mmene amalengeza Wilson, Ted Wilson, ndi amene akabatiza anthu ndi azibusa ena kukabatiza umene. Chinachitika ndichi: ma rebels ajaukira boma, anayamba nkhondo yachiweniweni kuti alande boma la ku Philippines. Asilikali nkhondo kumamenyana, ali kuchire kuja, mmodzi wa iwo amaseweretsa wireless, ndipo seweretsa wireless paja anangochuna, anangofika pa iyayo, osati Hope, yambijeni, Adventist World Radio. Eya, pa Adventist World Radio paja pa ndi anangofikira, atangofika ngufikira ulaliki bwino aja kulalikira utenga ucho kudzidzimuka, "Let me listen." Iye uja chigawenga ati kuchira umene mfuti yake ili kuno, basi vesero uthenga wamugwira mtima, ndiye wayang'ana mmati chani, frequency, pamene anachuna paja waloweza, walemba. Basi tsiku linalo wachunanso, akupeza kuti wapagwira pamenepo uthenga apa pabwera. Kenaka wamba kuuza anzake, "Akuluakulu, pena pake paumakhala uthenga, tiye timvere." Dawo anzake aja, ikakwana nthawi ija yeye kuchuna, anzake aja kusonkhana gulu ndikuma kukweza volume kumvera mauthenga. Kenaka onse ajamba kukopeka, zigawenga kumvera. Mpaka kenaka zigawenga zonse ija zinatembenuka zonse, zimene kazinali 1000 chani, kutembenuka. Ndiye zinapangana zigawenga zowukira boma, asilikali ali, "Tsopano titani makosana?" Ali, "Ayayi, tiyeni tialembere kalata." Nakapompacha pa Adventist World Radio amanena address, mafoni number amapereka, ndi anayimba kumene kuti, "Ife ndife zigawenga zija zaukira boma, tikumenyana ndi boma la Philippines, koma tamva uthenga, tifuna kudzipereka, titani?" Ndi aku General Conference aja, akumene kuja aku radio aja, anapereka mafoni number a union president aku Philippines, ndiyena ali, "Muyankhule ndi awo," kuwauza Seventh Day aku Philippines. Ali, "Ayi, imene sinkhani." Tipita ndife kubomako. Ndi anapita ndi akuluakulu a Seventh Day Adventist kukakumana ndiye akuluakulu a boma la Philippines. Makosana, zigawenga zaziperekawo, zikuti zili ready, zikufuna ndithu kusiya nkhondo. Ndiye boma likuti afunadi kusiya nkhondo, ali ee, ali muauze ngati atsimikiza kusiya nkhondo ife sitiyachita kanthu. Ali kwa musamange ara angobweretsa zida zawo zonse za nkhondo, abweretse. Kukawuza, anapita kukayendera tchalitchi, anakumana nazo zigawenga zi, ati mukabweze zimeji. Ala mukatiperekeza tipita nazo. Aleteni. Ndi adapereka, anabwera nazo zida, kasinja, machine gun, boma kulandira zonse zijakulandira. Ala basi, mwamasuka basi, kwamba kumaziphunzitsa zigawenga Bible mpaka tsiku la ubatizo linakwana. Ted Wilson, GC president, ali ndikabatiza nawo basi. Ananyamuka ku GC ulendo ku Philippines. Sipa ataulo mnaliko nkucha munaziona, simunaona ma clip aja? Ataulo akasinja anali konko, aliponso ena munaliko ku GC kuja ankapereka report imene ma delegates amene okay. Anaonetsa, timaona Wilson akuzibatiza zigawenga, zinatembenuka, nkhondo inathera pati pompo. Seventh Day Adventist, mudziwe kuti tili ndi uthenga wamphamvu. Ndifukwa chake Satana akuopa, ndifukwa chake akufuna tizingokangana tokatoka, tizingokokana kokana zazi. Country living iyayi, country living iyayi, nthuli iya kwa mankhwani. Abale wanga, we're wasting time. Izi za health zoti tikhale ndi thanzi kuti tilalikire bwino uthenga, koma ikangofika matter of salvation, Jesus Christ. Amen. That's all. Anthu akusowa Yesu. Mbala ya pamtanda inafuulira kwa Yesu, pompo lonjezo la moyo wosatha. Amen. So anthu amene achedwe ndizi asiyeni. Amene akumati Seventh Day yagwa, Seventh sinagwa, mukuona amene akutembenukira anthu ngati akufika Achisilamu kumachita ulotetsedwa kalowewo. Ena mudziaona mma YouTube muja kuno mmene walowera Seventh Day, akuti ine ndinalota, anangondiuza kalowe Seventh Day. Kulota katatu munthu yekha Yesu uku, ndiye wayamba kulalikira yekha Yesu. Inenso ndi mmodzi amene achita kulotetsedwa ndili ku St Columba uku. Ndeveke ndikulalikira chimene ndikudziwa. Anthu amene akutuluka mu mpingo wa Yehova, ife Mulungu akupeta, atipeta tikapanga masewero. Tsopano ndimalize nkuti Yesu akubwera, akubwera kudzatenga anthu ake. Mateyu 24 verse 30 mpaka 31, titseke ndi limenelo. Mateyu chapter 24 verse 30 mpaka 31. Ndipo pomwepo padzaoneka mu mtambo chizindikiro cha Mwana wa Munthu, ndipo mitundu yonse ya pa dziko lapansi idzaziguguda pachifuwa, nidzapenya Mwana wa Munthu ali nkudza pa mitambo yakumwamba ndi mphamvu ndi ulemerero waukulu. Verse 31. Ndipo iye adzatumiza angelo ache ndi kulira kwakukulu kwa lipenga, ndipo iwo adzasonkhanitsa osankhidwa ake kumpando kumphepo zinayi, kuyambira malekezero a thambo kufikira malekezero ake ena. Akuti kubwera nthawi imene anthu, mitundu ya anthu apa dziko lapansi idzamuona Yesu akubwera m'mitambo yakumwamba, ndiye kuti mitundu ya anthuyo idzadziguguda pachifuwa ndi kulira kwakukulu. Chidzapangitsa anthu kudziguguda nkulira chifukwa chani? Chifukwa adzawawidwa podziwa kuti achedwa. Mauthenga analalikidwa zaka za mbuyomo. Newspaper ina yake ku America, mtolankhani adalemba njira 6, 6 ways mmene dziko lapansi lingadzatere. Komano chisoni chakuti njira iliyonse ya 6 zo. Nzabodza zokha zokha. Njira yoyamba anati, the world might bump into some other body and crash up. Akuti dziko lapansi mwina lidzagundana ndi chidziko china kuti pwa, ngozi, ndi lidzasweka. Two, the sun might increase in heat and things burn up. Ati mwina dzuwa lidzangotentha kwambiri, ife kungopyerera pchachwachwachwe brai. Three, the world might blow up. Akuti mwina dziko lidzangophulika, phulika tata. Four, the sun might burn out and the world freeze up. Akuti dziko, dzuwa lidzazima, ndiye dziko lidzatani? Freeze up. Ndikuti chani Chichewa? Lidzauma ndi kuzizira ngati ice. Ati ngati ma ice block tonsefe zonkhala ngati zima ice block, but lathapo dziko. Five, wolembayo anaganiza za chilalano. Akuti the world could dry up. Akuti dziko la pansi lidzangouma, mwina kungouma kuti apa silouma kale, kamathanzo chani ye lidzangoma madzi kuumaso opanda madzi, kuphweraphwera, chingouma no tonsefe taumauma, eh? Number six, akuti like the atom, the world might split up. Monga ka atom kaja asayansi ino, akuti dziko lidzangonyenyeka nyenyeka, kungogawanika gawanika chipisi. Ndiye panopo akuti akuyerekeza, sakuti Africa wamba kung'ambika, akuti akukhanga tagawanika pawiri. Munamva zimenezo? Ndakuti splitting imeneyo ndi imene yayamba, chikagawanika ichi, kenaka chiganika piece ina, kenaka piece ina, basi, tonse tathera pompo, tapita, madzi achobwera kuti chitakava palibe. Amenewo ndi maganizo anthu. Ife tikudziwa kuti dziko lapansi silidzachita crash up, burn up, blow up, freeze up, dry up or split up, ayi. Mwini wake Yesu akubwera. Ameneyo ndi amene tikumulalikira ife, ndi amene mukamulalikire inu. Musatengeke ndi zina. Chokondweretsa nchakuti tikangotsala pang'ono, Ellen White akulemba pa Maranatha, page 212, akuti before the work is closed up and the sealing of God's people is finished, we shall receive the outpouring of the Spirit of God. Angels from heaven will be in our midst. Our Heavenly Father claims not at our hands that which we cannot perform. He desires his people to labor earnestly to carry out his purpose for them. They are to pray for power, expect power, and receive power, that they may grow up into the full stature of men and women in Christ Jesus. Akunena kuti dziko likangotsala pang'ono kuti lithe, ibwera nthawi ya mvula ya masika, kudzazidwa ndi Mzimu Woyera, outpouring of the Holy Spirit. Alaliki anzanga, ndikufuna ndikuwuzeni kuti chimene akunena Ellen White apa nchakuti pano patikulalikira, mukupita kukalalikira, tiye tilalikire uthenga mnjira ina iliyonse, yogawa mabuku, yotani, tilalikire. Mmene ndimabwera nanyamula mabaibulo 5, Great Controversy 5. Ndimakonda atu magawa zimenezo. Ndikamabwera njiramo, hey, ndafika pa uje pa matichani, chi tollgate ichi chakukalinyeke, yoyambirira ichi pochokera kulilonga, basi uyu wondidulitsa ndikumpatsa, akudula, ndatulutsa Baibulo ndi Great Controversy kuphatikiza, ndikumpatsa. Ei, mmene anathokozera! Umadzi kuti amaona kuti imeneja ndi mphatso yayikulu kuposa mphatso zina. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Ine music ikulira omwe ya uthenga wabwino mgalimoto. Ndatsitsanso window chifukwa mbalira yolalikira ndi imeneyotu. Ndachoka paja ndi koma asamve aboma, asamve. Ndafika pena paje ine simazoti mpa 50 paja, ndiye ndinali ma 70 chako. Ndangoona chono, ndayima, andipasa signal, pita umbali. Ndakubona abusa takugwirani. Ndati, "Inuyo mungagwira abusa zona? Ine ndiwolalikira uthenga wabwino." Ali, "Takugwirani." Koma ulalikwa ndabwera, amba kuitanisana. Analipo 6, aitanizana wonse 6 kubwera. Wo wakamera naisiya chicha mkhalu ndizeni mati asamve une msamafuse kwambiri na ndiye abwera. Ndikwadziwawa, ndimaumva ndiufuna ulaliki. Ndi anauchula mayi wina pamenepopo ulaliki umene amaufuna kwambiri. Pompo namuyimbira wa ku Hope Channel, ndikuti si iweya koma kanyamata kena kake. Ndiye ndinaye foni yake mfoni, namuimbira, "Iwe, pano pali maya awa, kamba nawo mfuna ulaliki wakuti." Napereka kwa polisi wa chizimayiwe, ayankhula, kuyankhula yankhula, basi apangana kuti ulaliki wake apatsa tana. Basi bwera, ndiye tikuyamba iye, ndiye usoni muti mwandigwira ali amsazambireso, "Ambuye akudalitseni." Tsono ndikuona alipo 6, limodzi ndapereka kale, atsala 4, mabaibulo aja. So awo alipo 6, ndipanga bwanji? Ndiye wina uja wapita ku kamera kwake, wina anasunda, wina ndiyandapeza ha atsala atatu. Ndamale nangosolola baibulo ndi Great Controversy, patsa patsa patsa, ndayiliza kuti ena achasabwere. Ndajabuka, iye anayambika, apolisi achasala ndi baibulo ndi ma Great Controversy. Ndiye kuti ine ndasala ndi mmodzi tsopano, chifukwa ndinasunga imodzi yoganizira bwachingeni tollgate. Mundimvetsa wenepo? Ndati ndisunge mmodzi. Ndafika pachingeni paja, akundidulitsa chimodzimodzi music ali muli paja, kumakupatsa moni, kukusekerera mvuli bwanji kuti ugwetse bwino. Ndiye basi basi iye akudula uku, ine ndatenga baibulo ndi Great Controversy, achewa kuphatikisa. Akudzandipatsa tikiti, ndikuti, "Iwe, ndipatsa tikiti, wetenga ichi utsikawerenga." "He, zanga." Ndati tsikawerenga pompo, ndikuti, "Kudziwa Yesu akubwera pasachedwa, watsala pang'ono tu, ukawerenge zimenezo." Ndanyamuka. Masiku ano ndikakhala ndalama zokwanira, ndikufuna ndigule katoni yokwanira, ono tagula awiri, ndifuna ndingogawa basi, makugawa kakumana ugawa basi. Ina ndayiona yaulaliki ndi imenezo pano. Chifukwa chiyani? Tilibe nthawi yotaya. Panopo ku union tagula mabuku Great Controversy 5000, abwera, afika kale, titumiza ma conference tikagawe. Inuyo mudzagula, sikuti mudzatenga ulere, mudzagula kuti mukagawe. Iweche ndikabwezewa ndiye ndikagawe. Nkhani yolalikira utenga yafika paindeinde. Mulione dziko tsopano pamene lafika, chimodzimodzi ndi mbala ija ya pamtanda. We are all sentenced to death. Dziko likupita ku chiwonongeko ili, dziko la thapo ili. Taonani tsopano zimene akuchita ana anthu pa dziko lapansi, ndi chivundi chokhachokha. Lero anthu akupembedza chuma chawo, akupembedza ndalama. Muone anthu mmene akuphanirana, moyo wa munthu alibe nawo ntchito. Lero zafika paja adanena Paulo kuti masiku otsiriza anthu adzakhala woopsa, munthu akuopsa kuposa mkango. Lero anthu kuti ayende madzulo aja uchita mantha, chifukwa dziko layipa, silikomanso. Paulo adati zidzafika nthawi zowawitsa, ndi kumene tikulowera tsopano. Ndiye tili ndi kanthawi kochepa kolalikira uthenga wabwino. Inetu ndimaganiza mmutumu, abale, kuti tikanangoti Mulungu watitsegulira maganizo, masomphenya, kungosonkha ndalama nkupanga chifuti choopsa mma TV muja 3 weeks. Tikuliuza dziko mosanyengereranso, chifukwa kunjaku kwacha, ena akusokoneza, akumalalikira zinthu zosakhala izo, zopepera ngati zimene zomati osapita kuchipatala, usapita zichaniso zimenezo, mfuna dziko likhale la mbuli. Iyayi, nkhani yakuti tipulumutse miyoyo ya anthu, chifukwa kunjaku kwacha. Njira iliyonse imene tingayuze, tiyeni. Posachedwa tikupita. Ndikudziwa mtunda umene ndachokera, ndikudziwa kumene ndikulowera tsopano, ndikudziwa kuti nthawi yatha, ndikudziwa kuti Ambuye akubwera. Chimene chatsala, mpingo wa Yehova wa Mulungu, Seventh Day Adventist, khulupirikani pamaso pa Yehova Mulungu wanu, mvereni Yesu Khristu, mtsateni ameneyo, chitani chifuniro chake, ndiposachedwa ulemerero wake uonekera m'mitambo yakumwamba. De ife tatsala ndi kanthawi kochepa, nchifukwa kuti adzatumiza angelo ake kuyitana osankhidwa ake, kuwasonkhanitsa ku mphepo zonse zinayi. Pamenepo tidzanyamuka chiulendo chosayiwalika, ndipo tikupitadi kwathu. Ine ndikuti, Ambuye, mundionjezere chikhulupiriro, ndithandizeni kuti ndiyende nanu, ndichite chifuniro chanu mwa mphamvu yanu, kufika ndikalowe ufumu wakumwamba. Kodi limenelo ndi pemphero lanu? Muyime pamodzi ndi ine pamene mulipo. Ndiperekenso mwayi, alipo wena amene amati Mzimu Woyera wayankhula mwapadera mu mtima mwawo, ndipo akufuna atadzipereka mwapadera. Mwina si akhristu a mpingo uno wa Seventh Day Adventist ayi, kapena ndi ampingo omwe uno, pena pache anaterera ndikubwerera mbuyo ndikugwa, ndi akumva Mzimu Woyera akuyankhula mu mtima mwawo, akumva kuti akuyitanidwa ndi Yesu kuti abwerere, ndipo afuna atayamba Bible class, tsiku linache adzabatizidwe. Alipo otero? Ayende abwere kutsogolo kuno kuti tipemphere nawo. Gulu loyamba likhala limenelo. Alipo ofuna kumulandira Yesu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wawo, kuti ayambe klasi, tsiku linache adzabatizidwe? Alipo otero? Ayende molimba mtima abwere kutsogolo kuno kuti tipemphere nawo limodzi. Alipo? Ayende. Oh, Mulungu akudalitseni mayi. Azibusa ndi amene akubwera kudzakulandirani. Ambuye akudalitseni. Aliponso wina? Aliponso wina? Molimba mtima. Mulungu akudalitseni achimwene. Anzanu akubwera. Kaya muli mnyumba mukudya, yambani mwasiya kudyako. Chipulumutso ndiye chofunika namba 1. Yambani mwabwera, mumulandire Yesu khala Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wanu. Aliponso wina? Ayende abwere. Mulungu akudalitseni asisi, Mulungu akudalitseni achimwene, Mulungu akudalitseninso achimwene. Musadzimane malo mmwamba nokha. Kumbukirani mbala ya mwayi ya pamtanda, kupempha Yesu, mundikumbukire pamene mukulowa ufumu wanu. Chipulumutso anachilandira pomwepo. Aliponso ena? Molimba mtima yendani, kaya muli kunsewu, kaya muli mnyumba, nyamukani, bwerani. Yesu akudikira inu. Anzanu afika kale kutsogolo. Mulungu akudalitseni achimwene. Ambuye alemekezeke. Aliponso wina? Tsiku lijatu ndi lero. Mwalimba mtima kudzisiya kunja, achimwene, Mulungu akudalitseni. Aliponso wina? Anthu a Mulungu akubwera atu. Yesu akuyitana anthu ake. Ena tidzingoyang'anira, mumtima mukutentha, mukuotcha. Mzimu Woyera akunena mwakayaziyazi, "Mwana wanga, tapita ukhale ngati mbala ija ndinayikhululukira ija." Osauma mtima. Alipo wina? Ayenda abwere kutsogolo kuno. Yesu akuitana. Kwatsalatu kuti ndifunse komaliza. Mwatsimikiza kodi kuti mundisiye ndife? Mulungu sakufuna kuti mfere kunja, amakukondani kwambiri. Musadzimane nokha chipulumutso. Dr. Ntunzi apemphera posachedwa kupereka tonse m'manja a Mulungu, makamaka afika kutsogolo. Alipo wina abwere molimba mtima, musaope munthu, musataye mtima. Mulungu akudalitseni chimwene. Aliponso wina kuitana, tikuitana kutsiku lina ena adzalira kuti mwayi anali nawo, kuitana anakumva koma sanafune kudzipereka. Kwa anthu odzipereka ndifunse komaliza. Aliponso wina afuna kumulandira Yesu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wake, kuti ambe klasi adzabatizidwe, ayende abwere kutsogolo kuno. Chabwino. Mulungu akudalitseni achimwene. Ambuye alemekezeke, Ambuye alemekezeke. Mulungu akudalitseni. Akamapemphera abusa Dr. Ntunzi, titawerama mitu yathu, mudzibwerabe mukamva liwu la Mzimu Woyera likuyankhulabe mu mtima, dziyendani mudzibwerabe kutsogolo. Komano ena tili pano sitikupeza bwino mthupi, tikudwala. Ena kutheka tili ndi ana amene alowerera kwambiri, mufuna Mulungu akuchitireni chozizwa. Ena tili ndi mabizinesi, funa Mulungu adalitse mabizinesi athu. Ena tikufunafuna ntchito. Ena tili mmabanja, mwina tikufuna banja limene koma tikusowanso mphatso ya mwana. Ena tili ndi mavuto osiyanasiyana, nkhawa imene muli nayo iliyonse, kuti abusa popemphera akumbukire zimenezo. Ngati tilipo poti kulibe space yokwanira kutsogolo, tingoyimika manja athu. Nkhawa ineyonse, Ambuye adalitse. Tiwerame, titseke maso, tipemphere. Atate wathu ndi Mulungu wathu wokonda amene muli kumwamba, tifuna kukuthokozani chifukwa cha bata limene linali pakati pathu. Mwalankhula nafe mwachindunji kupyolera mwa mtumiki wanu, ndipo mwatitsimikizira kuti chipulumutso chilibe malire. Taonera mbala ya pamtanda imene inalibenso chiyembekezo, koma itapempha kuti Ambuye mudzandikumbukireni mu ufumu wanu, pompo mudanena kuti iwe ndikukulonjeza lero lino udzakhala ndine mu paradizo. Ifenso tikufuna Ambuye mayina athu alembedwe m'buku la moyo, kuti pamene lipenga lidzalire tidzakhale gulu la iwo odzapezeka mu ufumu wanu wakumwamba. Komano kumapeto kwa uthengawo panali kudandaulira, ndipo taona amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana akubwera kutsogolo kuno. Iwo akufuna ayambe mwatsopano kuti abatizidwe. Si okhawa amene abwera, koma ena amene akhala kumvera mukanema, mu radio, kumene aliko mwalandire. Asakesake mpingo wa Seventh Day Adventist ndipo apeze atsogoleri kuti ayambe Bible class kuti adzabatizidwe. Koma kwa iwo amene abwera kutsogolo kuno mwapaderaderanso, tikuwatukulira m'manja mwanu kuti mwatsogolere, asabwererenso mbuyo. Chisankho chimene apangachi apite nanu moyo wa tsiku ndi tsiku, kuyenda nanu kufika tsiku limene adzabatizidwe. Si okhawa, koma ifenso tayimika manja athu chifukwa cha zobetchera zimene zilipo. Pali iwo amene akudwala matenda osiyanasiyana. Inu pamene munali pa dziko lapansi Panalibe nthenda imene idabwera kwa inu ndikulephera osayichiritsa, chifukwa inu ndinu Mulungu amene mudalonjeza kuti palibe chokulakani. Tikuwatukulira odwala onse kuti mwakhudze ndi dzanja lanu la machiritso. Ena ali mzipatala, ena akudwalira ku nyumba, koma onsewo mwakukoma mtima kwanu mwafikire mkusowa kwawo kuti akachiritsidwe ku matenda osiyanasiyana amene alipo. Nkutheka ena matenda awa ndi chifukwa cha kusatsatira malangizo, malamulo anu. Pamene amva uthengawu, atalapa ndikusiya zimenezo, akakhalenso moyo watsopano. Tikupempherera iwo amene ali mavuto a mabanja, mwatsogolere kuti mavuto amenewo mwakonze ndinu. Kwa iwo amene akusowa ntchito, mwapezere ntchito. Iwo amene ntchito zawo akuchita mabizinesi ndi mwinamo, koma zinthu sizikuyenda bwino, Ambuye akomereni mtima kuti zinthu ziyambenso kuyenda bwino. Makamaka chifukwa chakubwera kwa matendawa a COVID-19, abweretsa zovuta zambiri. Matenda a HIV and AIDS, anthu ambiri akusowa mtendere chifukwa matenda akuabwezeretsa mbuyo. Koma Mulungu wathu, monga muli Mulungu wa zonse, lolani kuti nawonso ntchito zawo ziyambe kuyenda bwino. Tikupempherera iwo amene akufuna mabanja, mwatsogolere kupeza mabanja abwino. Muzonse tikupemphera dziko la Malawi. Dziko lino, Ambuye, tikudutsa muzobetchera zambiri. Tikuwayikiza atsogoleri athu onse amene mwapatsa ntchito yoyendetsa dziko lino kuti mukapatse nzeru, kulimba mtima, chikondi ndi chitsogozo kuti zinthu ziyambenso kuyenda bwino. Ndikanakonda kuti vuto lakugwa kwa ndalama yathu lisakhale chipsinjo kwa ana anu, chifukwa inu mudanena kuti golidi ndi silva ndi wanu. Pezani njira zakuti ana anu azipeza cholowa ndi kukhalabe moyo wokondwa. Ndikupempherera mwapaderadera kuti, Ambuye, mukhululukire tchimo la aliyense m'Malawi muno, makamaka ife ana anu amene tidakusankhani kuti inu ndinu mpulumutsi wathu. Pamene uthenga wafika kumapeto, mulole Mzimu wanu apitirize kulankhula nafe, atitsogolere, atiyang'anire, atilimbikitse kuti pamene muli pafupi kubwera, ife tidzakapezeke mu ufumu wanu wakumwamba. Tathokoza chifukwa mwalankhula nafe, ndipo pitirizani kutilankhula. Angelo anu akakhale nthawi zonse pakati pathu kutiteteza kwa oyipayo, ndiponso muteteze mpingo wanu, atumiki anu amene lero lino apatsidwa charge chakuti tipite tikalalikire. Tipatseni uthenga wa munthawi yake kuti pamene tikakomana ndi ana anu kunjako, akalandira uthenga, asakaone ife tikulalika, koma akakuoneni Yesu mutabwera kudzalankhula nawo ana anu. Mutsogolere zonse monga mwakoma mtima kwanu, popeza ndiye pemphero lathu mu dzina la inu Yesu Khristu, amen.